Horas madihamu amang inang sudiaka na tua-tuaku na wolongi di bagasan Yesus Kristus masuk mahita di bagasan tikyon ima PHD seksi lansia ni huriata. Sebelum masuk kita tapahom madirita tabuak mahundulata martang yang mahita di bagasan ruhat tabi. Amin. Tapujima Tuhan sian bukende nomor sia ayat sada. Damini di bata na sumurung sian saluhut na roha ima na mga ramot ya kaati-ati doot pikiran muna di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hurian ni Tuhata amang inang turpuk jamita dihita di bagasan PHD lan seksi lansia ima nenet sian buku pesalmen bindu 110 sia mamuka maisian ayat 15 satu ayat 16 hujama dihita songonon mahata ni Tuhan. Sai papikir-pikirok kudo akka paretam jalasai berengok kudo akka bogasmi. Sai huailas sondo akka aturan mi dang tagamon halu pahokku hatami ima sahatna. Amanginang turpuk jamita di bagasan tikyon manaringoti taringot tu Raja Daud. Dalam konteks natajanakin situasi kondisi Raja Daud ima nunga diojakkon di batai bana gabe raja di tonga-tonga ni bangso Israel. Ale molotabereng godang dona menarik di kehidupan ni Raja Daudon. Sebelum ibana gabe raja pe godang aka pergumulan, godang kasih taonon, bahkan godang akalas niroa na dirupi ibana di bagasan ngoluna alani aha alani mangolu ibana di bagasan hasitongan, mangolu ibana di bagasan debata nama nopa ibana nama ngaleo na siniroha di bana. Jadi molo tabereng di bagasan situasi surat ni pasalmen 110 sion memang nyata do diguari Daud ima sada raja na bisuk na betul-betul terkenal do ibana ala memang semasa ngoluna sepanjang zaman dia kaulaonna tarida do keeksisan dalam arti keaktifan ibana la memimpin bangso Israeli asa lam jonok tu Tuhan manang tu debata. Eksis do ibana dia kaulaonna sebagai namanggom-gom bangso Israel. Dang olo ibana maninggal hon debata manang saotik pe ikon toktong lo ibana maraporusan tu debata nang diganup ulaun na pe selalu eksis ibana manang yakon sudia ka bangsona rakyat dan dipimpin ibana dia ke ulaun na pe selalu eksis ibana. Bahkan saat tunuaing pe guarni si Daud sebagai raja ibana sangat terkenal dakolan di zamanna
Jala di bagasan satu tikiompe mungkin satu sudah ni ngolu portibion tetap doi bana sebagai raja na terkenal sepanjang zaman. Nah, molo tabering ado na membaen Raja Daud gabi terkenal termasyur di bana di sandok tanoon parjolo molo tabering di bagasan trupukon ala ni haporsionna karena imannya kepada Tuhan Allah. Dang ganggu ibana. Dang masot ibana na marsomba tu di bata. Iman haporsian ni bana tu Tuhan idu na parjolo na membain ni bana sebagai raja yang arif bijaksana toktong ibana satia unduk tu Tuhan. Na paduahon keberhasilan di ganup ulauna berhasil. Dakya ibana gagal selalu berhasil. Lau memimpin bangsona pe berhasil. Manang ape ha maolon di tonga-tonga ni aka ulaonna toktong ibana berhasil. Dak ngolo ibana gagal. Ala memang jok do ibana menjau di bata, jojo tu di bata, mersomba tu di bata, asa songon dia ulau nei dengan turesa luhutna. Keberhasilan dia karena Tuhan selalu menopang dan membantu Daud di dalam kinerjanya sebagai pemimpin, sebagai raja di tengah-tengah bangsa Israel. Nah patuluhon ima kualitas tetap do dijaga bana kualitasnya sebagai raja. Kualitas adalah nilai harga. Dang main-main nih kualitas. Jadi pekerjaan dibuktikan dengan kualitasnya. Ima moltabereng bahwa kekuatan haporsen ibana, keberhasilan ibana, mutu kualitasnya itu terjamin. Tarida doi bahwa di bagas nape di istana nape tetap do adong sada inganan langgatan ibana marsomba tu di bata. Jadi sudah pangisi ni aka istana nape sudah marsomba tu Tuhan. Jadi keberhasilan dia bukan hanya keberhasilan intelektual, tetapi keberhasilannya adalah kualitasnya di dalam yang bertuhan kepada Allah nama nopai bana. Kualitas itu. Nah, napaupaton mulu tabereng ima gabi pasu-pasu ibana tu akka humaliangna, gabi pasu-pasu ibana di tonga-tonga ni keluarga, gabi pasu-pasu ibana di tonga-tonga ni bangsa Israel. Ondo na membaini ibana guarni termasyur terkenal sampai seantero zaman. Bahkan manang ICP aka ugamo di Portibion sudedo mamari tahun taringot tu si pesalmen Raja Daud yang sangat termasyur terkenal. Dia menjadi berkat. Namanya terkenal bukan karena hal-hal biasa, alai hal-hal na luar biasa. Bo ibana gabi pasu-pasu. Nah, amang inang mulai tabering musa di bagasan tupukon sebagai mendalam ado keistimewaan ni si Daud ikompor ludot boy tabereng asa tapa joncong ibana betul-betul do ibana gabe raja. Daud memiliki kepribadian dan integritas pemimpin yang berhati sebagai hamba. Raja ibana ale rohana toktong do rohani sadana poso, hamba yang merendahkan hatinya sepenuhnya kepada Tuhan. Integritas perbuatannya itu tetap real, murni, jujur di hadapan Tuhan. Ima kepribadian integritas ni si Daud. Nah berikut multabereng sada sisi sebagai hamba ibana, raja sebagai raja tetapi memiliki hati naserep maroha, ya hamba dungi patuh ibana, unduk ibana tu hatani Tuhan, unduk ibana tu uhum ni dibata. Bahkan multabereng sudi aka aturan uhumna bersumber sian Alkitab, ima sian hatani Tuhan. Nah di balik kepatuhan ibana sebagai raja, setia hasation nei dang boy tawar-tawar, setia ibana. Manang ahape ditawar hon harak tu ibana, lau menggatihon debata di bagasan nguluna, dang ngolo ibana amanginang. Kesetiaan Daud adalah luar biasa dan itu menjadi suatu dipertaruhkan lang luar biasa. Dungi taat ibana dalam arti ketaatan on diukur maesian merenungkan firman Tuhan siang dan malam dan selalu melaksanakan perintah-perintah Tuhan. Direnungkan, dipikiri, direnungkan, dipersiajari, diolah, dipahami, dungi ditoni bana hatani Tuhani asa boy ibana mangulaut sa. Ya. Jadi membegi hatani Tuhan dungi dipeop mai, dungi dirimang-rimangi mai, dungi diulahon. Ima ibana asa martua ibana di bagasan parnguluana. Daud merenungkan firman Tuhan dan memeliharanya dalam kehidupannya setiap saat.
On kunci kesuksesan ni Raja Daud. Merenungkan firman Tuhan, memeliharanya dalam hatinya, dan menghidupinya setiap saat. Amang inang hurian itu hatta, adong dosa da ende nam berjudul Aku Mengasihi Engkau Tuhan. Dalam refna di dok songonon. Ku renungkan firman-Mu siang dan malam, ku pegang firman-Mu dan ku lakukan. Engkau tahu ya Tuhan, tujuan hidupku hanyalah untuk menyenangkan hati-Mu. Ima ende molo tabereng dikutip sian perdalanan ni ngulu ni si Daud. Dia mendengarkan firman Tuhan, dia menerimanya dengan hati yang bahagia, dungi dipibanai, dirimangi bani, dungi dilakukan. Ya, ku merenungkan firman Tuhan, ku renungkan firman-Mu siang dan malam, ku pegang firman-Mu dan ku lakukan. Engkaulah Tuhan, tujuan hidupku hanya untuk menyenangkan hati-Mu. Imam Molo Tabereng, kutipan ende sebenarnya adalah perjalanan kehidupan Daud sebagai raja. Nah, Molo Tabereng dison merenungkan firman Tuhan, bagas dolapatan non amanginang. Bohado cara nate merenungkan firman Tuhan songon si Daud. Dalam arti ringgasi bana menjaha hatani Tuhan. Amanginang sudiakan atau Tuhan nami, molo memang neng tarenungkan firman Tuhan, dakolan dijaha. Alai betul-betul nunut, ya, nunut, ringgas, rajin membaca firman Tuhan. Lambat-lambat pei cara menjaha, ale terus diulang-ulang terus merenungkan, ringgas membaca firman Tuhan. Jadi merenungkan firman Tuhan dalam arti rajin membaca firman Tuhan. Songono hamu amanginang dibaga semuna manang dia pe, ya. Hundul hamu, manang modo pamu di podoman muna, manang ditiki nunga sidung olahraga hamu, dungi hundul hamu, jahamu mah hatai, ay hata hanguluan doi, hata ni Tuhan doi. So nima gaya style life ni si Daud. Dia merenungkan firman Tuhan dengan pertama rajin membaca firman Tuhan. Dungi meresapi. Diresapi bana may molo nga berulang-ulang taja pasti tersapi doi, terselami di bagasan puso ni hati-hati ta. Dungi dihayati may, dungi diulahon mahata ni Tuhani di bagasan ngolo. Si pata boy tasuk di bagasan rota. Bohado cara na lo mangulahon hata ni Tuhan, molo dang dijaha, dang diparsia jare, dang direnungkan, dang diresapi, dang dihayati, dang boy. Ale imay dokon, merenungkan firman Tuhan adalah dengan rajin membaca firman Tuhan, meresapinya, menghayatinya, dungi mangulahon hatani Tuhani. Nah, sonari di bagasan turpukon amanginang Tuhamu sudah kena tuaku, na toktong satia tutu hatta, bohado kita sebagai halak Kristen di zaman nuaing, bohado kita sebagai keluarga Kristen, bohado kita ikon boydo tatiru gaya style life ni si Raja Daudon. Bagaimana kita hidup dengan rutinitas nagodang dia keragam ni ulauta di bagasta manang di dia pehibat kita dia kepelayanata ale unang lupa kita toktong mamake sebagai gaya hidup kita adalah merenungkan firman Tuhan. Merenungkan firman Tuhan adalah menumbuhkan akhlak yang murni, integritas dirita kepribadian tu Tuhan. Ay molo nggasi ta manjaha hatani Tuhan, dungi ta resapi, dungi ta hayati, dungi boy ta ulahon sautik songoni lam terus nurut kita mengulan ni Tuhani. Ba mungkin integritas ta kepribadian kita akan terbentuk, terlatih amang inang gabe sada halak Kristen na satia na unduk tu Tuhan. Nang songoni sebagai natoras maka natua-tua hamu sebagai opung hamu di tonga-tonga ni keluarga pasti boy do hamu
mamemehon aka hata nauli aka poda nauli tu aka sundut na poso tu aka poparan muna sude sendia i boi hamu mangalehon hata ajar edukasi tu aka pohopumuna tu aka yanakon muna tu aka boru muna alaniaha karena merenungkan firman Tuhan. Gaya hidup merenungkan firman Tuhan adalah ciri khas Daud. Ikon boidoi taselami i tatusi i sebagai hita sebagai halak Kristen. Hobi merenungkan firman Tuhan. Unang misalnya hobi makan, hobi minum, hobi modom, manang hobi muruk-muruk dan hobi i. Ale hobi na sitong di hadapan Tuhan. Mari kita timbulkan satu hobi yang unik tetapi berkarisma adalah hobi merenungkan firman Tuhan. Ringgas, mau, rajin, tekun, damai rohana, lau merenungkan firman Tuhan. On mahata nama ceuli amanginang tuhita saluna asa tabayan mai di bagasan parngoluatta asa memiliki gaya untuk merenungkan firman Tuhan sebagai ojahan, sebagai landasan, nang sebagai tiruan hita di tonga-tonga ni keluarga nang di huriat tahun. Kita hidup untuk selalu menjadi firman Tuhan, menjadi style life, gaya hidup kita. Tuhan memberkati martang yang mahita. Moliate male Tuhan, hata nabadia, nanileko tuhami marhite PHD seksi lansion jala suraton mai Tuhan hatamon tusude akan tua-tua nami manandi dia penasida maringanan ikontoktong merenungkan firman Tuhan asa ringgas manjaha menghayati meresapi nang songni boy mangulahon pakai manasida Tuhan sebagai na tua-tua na burju na daulat na mangalian poda ajar akatona tu aka sundut na poso tarlobi ma tu aka sude pino parnasida tambai maha burjon tu sudia kana tua-tua nami asa toktong hehe semangat nasida Tuhan asa toktong marsi hohot di bagasan hatami jadi manang aha pena ni ula nasida Tuhan toktong gabe haborani pasu-pasu nasida di keluarga nang humaliangna moliati ma Tuhan pos rohanami di sudi aka seksi lansia akan tua-tua nami na di bagasan parsahiton saile kodot semangat doh amalumon asam lam ringgas nasida Tuhan manjahatami jala toktong pasaton diri nasida tua tanganmu nang songoni akan tua-tua nami pe diragam pelayanan di hutonga-tonga ni huria nang songoni di tonga-tonga ni keluarga nasida kumus ma Tuhan pakai mana sida nang pe di hatuan nasida boy do nasida gabi pasu-pasu tu sude hamion moliati ma Tuhan asima roham bihami sesa dosa nami asa tamahami di hadapanmu di bagasan Yesus Kristus martangia kami Tuho amin. Amanginang tapuji ma tuhatas yan bukwende nomor 417 ayat sada las tapapungu ma peliata. Tatang yakor mapeliata martang yang mahita ale debata amanami na diban wagijang hodo harorwani saluhur silon lehon na denggan do nasa ulibasa na maliutus hupasat hami mas sia na lemni tu hami pele nami tuho sa jalo mai gabe uap na husus di jolom pasu-pasu may jalan ramoti asaw para se kami pelenon patimbulon rajon mun tongo-tongo ni huriam do di portibion buhay marohanami martihiti tondim asalamu tanda hami godang ni silolon mitu hami
Asalam girgir kami mandok muliate Tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rap mahita di bagasan tangyang ale amanami. Ale amanami na di banwa gijang say pinarbadia magwarmo say ro maharajonmu sesat molomo ni roham di banatongon song di banwa gijang. Leon matuhami sa dirin huluan siya pari sesama dosa nami song panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami to gihon tu pangunjunan palua mahami siyan pangago ay hodo na punarajaon dohot hagugon rodia sangapon sa leleng lililing na. Amin. Asin ni rohan itu atta Yesus Kristus dot holong ni rohan di bata ama dot pangaramotian siyan ton di porbadia ma na mamasumasu hamu saluhut na. Amin. So nima amang inang sudiakan na tuaku na burju say ma seksilan siap berpihak tikion saya diramoti di bata hamu tetap semangat jaga prokes. Moliate ma.